Te olete kindlasti mitmetes filmides näinud masinaid, roboteid või ka autosid rääkimas. Tegelikult ei räägi neis filmides kõnesüntesaator, vaid hoopis moonutatakse inimhääl. Kõnesünteesi asemel on tegu lihtsa filmitrikiga. Mis on kõnesüntees? Kõnesüntees on selline süsteem, mis muudab kirjaliku teksti arusaadavaks, võimalikult loomuliku kõlaga kõneks inimese osaluseta. Kõnesüntees on inimlugemise analoogiks. Sünteeshääle loomisel kasutatakse inimhääle salvestisi. Niinimetatud doonorhääl loeb ette pikki tekste ja salvestiste põhjal treenitakse sünteeshäälele keelemudelid. Saadud sünteeshääl ei ole doonorhääle klooniks, kuid on temaga kõlalt sarnane. Meie oleme Eesti Keele Instituudis treeninud palju erineva kõlaga sünteeshääli. Nüüd üks näide. Tere! Mina olen eestikeelne kõnesüntesaator. Mulle meeldib väga rääkida. Kas tundsite ära, millise tuntud raadio- ja teleinimese häälega see sünteeshääl sarnanes? See oli raadio- ja teletoimetaja Tõnu Karjatse hääle põhjal treenitud sünteeshääl. Aga miks meil ikkagi kõnesünteesi on vaja? Eelkõige inimene masin suhtluseks. Kõnesüntees paneb arvutid, nutiseadmed ja kodumasinad meiega rääkima. Kõnesüntees on ka igapäevaseks abivahendiks erivajadustega inimestele. Neile, kellel nägemine ei ole korras, või ka neile, kel lugemisega raskusi. Aga kõigil meil on võimalik kõnesünteesi iseraliku kõla ja omapärast võru nautida erinevates rakendustes. Mina ise kasutan kõnesünteesi kõige enam saabuvate sõnumite ettelugejana nutitelefonis. Eriti kasulik on see rakendus autoroolis olles või jalgrattaga sõites. Uudiste lugeja app loeb meile nutitelefonis värskeid päevauudisi. Eesti televisiooni programmides saab lasta võõrkeelsete saadete ja filmide subtiitreid endale häälega ette lugeda. Ainult see mul puudus, advokaadi arve. Hooldusõigus oleneb tänasest, ma pean end tõestama. Üks põnev rakendus on Vox Populi, mis on tekstide helindaja ja heliraamatute genereerija. Sellega näiteks saab lasta loengukonspekte endale kõneserveris helindada. Tänu Elisa raamat äppile on ligi 2000 eestikeelset raamatut kolinud riiulitelt nutiseadmetesse. Iselugejaga on võimalik neid ka kuulata. Miks mitte kasutada seda võimalust kohustusliku kirjanduse raamatute kuulamiseks? Kui te ise saate samal ajal trenni teha, rattaga sõita või koeraga elutada. Ka õpikud ja töövihikud on ranitsatest arvutitesse ja nutiseadmetesse kolimas. Digiõpikutes võib õppetükke ka enne magamajäämist kuulata. Kokkuvõtteks võib öelda, et eestikeelne kõnesüntees on järjest enam saanud meie igapäevase elu kaaslaseks. Raamatuid sünnib juba praegu sünteeskõnes kuulata. Lihtsast filmitrikist on saanud reaalsust.